Dari gua. Tukang ojek! Tukang ojek sayuran gua. Mana lu? Ini apa sih? Aduh, kena lampir nih. Sayuran. Oh, emak ini. Iya. Saya saking lupa tadi sayuran saya tinggal. Ini bandar lu nih, gua pulangin. Bandar lu nih. Sini anu. Sini. Biar, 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 mari, mari, mari. Orang. Iya, nanti biar nanti urus. Lu bandar lu, Bang. Ngapain nih? Motor pakai loncat kena naik kuda. Ini ngapa ini? Udah mogok lagi bayi ya? Tadi sono udah 3 kali mogok, sekarang udah mogok lagi. Maaf deh. Maaf, maaf. Dia ada maaf bagimu. Baru bayar seceng aja udah ngomel-ngomel. Emang seceng bukan duit? Emang lu bisa nyari duit? Bisa nyetak duit lo? Enak banget, buruan dandanin. Lu kok bukan nenek-nenek, gua garot lu. Enak aja gua mau digarot, emang gua mah nggak muda. Ini gua mau masak nanti kesiangan, buruan. Bodoh amat, mau kesiangan kek, nggak terserah situ. Lah cucu gua nangis. Oh, emangnya saya punya cucu, yang cucu kan situ. Lah iya cucu gua nangis pengen makan, ini gua belanja kesiangan, buruan. Bodoh, tungguin supaya hidup lagi. Enak aja lu, gua suruh nungguin lu di sini. Lu punya motor, ini motor lu apa boleh motor lu sendiri apa boleh nyopet? Yang dicopet tuh duit, kalau motor tuh dicolong. Lah, nyolong sama nyopet emang apanya? Sama juga. Lain. Emang saudaranya. Kalau nyopet dari kantong, kalau nyolong ngambil di jalanan. Lah iya ini bukan boleh nyolong lu. Bukan. Lah kalau motor lu, lu bisa dandanin, dandanin buruan. Lah ilah lu gua. Ini sih. Gua bukan main. Bantuin. Tai laler aja udah kayak tai kebo. Gua baru nih dapet penumpang yang begini udah jelek bawel. Gua mah jelek emang udah dari sononya. Lu laki-laki goblok. Kagak goblok motor, Goblok. pengen jalanin motor. Enak lu. Tuh, berangkat tuh. Belanjaannya nih. Wah, tuh nenek-nenek kewat amat sih. Apes gua. Hah, ini baru ketemu. Waduh, pinter lu ya. Yuk. Mau diberesin apa enggak? Lagi diberesin. Udah 2 bulan, udah 2 bulan. Motornya kan lagi diberesin. Diberesin, diberesin. Mana? Coba gua lihat. Kok bunganya mana? Kan emang 2 bulan? Iya. Berapa? Jadi 440. 440 kan mestinya 400. Oh, enak aja lu janjinya bagaimana? Udah. Kan dulu Pak Bokir ngasih pinjam sama saya. Katanya sebulan 200. Kan mau sekarang pakai 400. Itu anaknya nambah lagi. Wah, ini mah bukannya nolong, nyekek tau nggak Pak Bokir? Montong sekarang lu kata nyekek. Dulu kan lu nerima. Udah, ini motor gua bawa. Makan lu. Ah, ya Pak Bokir, jangan. Jangan apaan? Waduh. Gimana gua bawa nih motor? Hei, Bokir. Woi. Udah belajar motor sekarang? Iya. Ngojek? Iya, ngojek, Kak. Anterin lah ke kantor. Hah? Nur! Oh, naik ojek lo? Iya, baru pulang dari pasar. Dagang pecah. Baru gado sekarang ya? Iya, Pak RT. Ngah? Naik ojek, pulang dari pasar. Siapa? Saya. Ngapa? Dari pasar. Ini beginian? Ah. Iya, dari pasar. Gua bawa juga daun Itu dari pasar. Ngap, ini ada apa nih? Oke. Ini udah 2 bulan bunganya nggak dibayar. Bunga apa? Duit. Duit Pak Bokir? Iya. Yang nggak bayar? Nih. Si Nur. Soal apa? Minjem duit sama gua beli motor. Dia mah ansur setiap bulan bayar bunganya enggak sama sekali. Gimana sih lu, Nur, urusan lu, Nur? Bikin malu gua? Hah? Ya kan perjanjiannya nggak begitu, Mas. Lu katanya udah ngeridit motor. Motor lu mana? Nah, ini motor saya. Ini motor siapa? Motor saya. Ini kan motor lu. Heeh. Motor dia. Iya, motor dia, tapi duitnya duit gua. Lu duit motor Saya ikat lah, emas, lu mangap. sih. Udah jadi ansip, lu nggak males dateng-dateng ke kantor. Ngeridit motor. Gua kata ngeridit motor, lu jangan suka ngeridit. Lu kagak tahu nih yang dekat rumah gua. Ngeridit motor sebulan dia nggak bayar. Akhirnya anak beranak. Apa Sebulan punya cucu? 270. Nah ini sama. 270 sebulan. Bulan. Akhirnya yang nggak dibayar tuh sebulan. Tiap harinya 1.400 tuh. Anaknya, bunganya, makanya jangan suka ngeridit. Ini sih beli kontan, tapi Dulu. Setan lu. Duitnya pinjam sama Pak Bokir. Abang yang minjem duit apa? Lu, apa begitu? Sekarang bagaimana mestinya? Ya kalau saya sih begini, sesuai pelaturan tentunya kalau yang main motornya Pak Bokir bawa. Iya, saya mau bawa. Bawa, kok jadi gue yang diomelin? Ini motornya motor siapa ini? Motornya motor dia, duitnya dari saya. Motornya Pak Bokir. Dia beli sama Pak Bokir. Bukan. Ini bawa. Duit dari gua. Tukang ojek. Tukang ojek sayuran gua. Mana lu? Ini ngapa sih? Aduh, kena hampir nih. Sayuran. Oh, emak ini? Iya. Saya saking lupa tadi sayuran saya tinggal. Ini bandar lu nih, gua pulangin. Bandar lu nih. Sini anu. Sini. Biar. Orang. Iya, nanti biar nanti urus. Lu bandar lu bawa tuh sayuran gua gua masak. Untung jadi perempuan kau jadi lagi makan orang tuh orang. Udah, Pak Bokir, ini motor emang motor anu dari dia, ini biar dibawa dulu, Kasihin Pak udah. Bokir. Ya? Ya. Ya. Anu, Ya, biar, Pak. ya. Pinter banget lu. Biar dibawa sama dia. Ya. Iya, biar dibawa sama dia. Diam dulu sih lu. Ada surat izinnya? Kalau surat izin dari mana-mana sih enggak, ini izin dari saya sendiri. Wah, nggak bisa Pak Bokir. Ini nggak bisa Pak Bokir sendiri. Tolong dong, kalau udah tuh. Nggak ada Pak Bokir, kalau izin sendiri tuh nggak ada. Yang saya tanyakan tuh izin resminya. Izinnya sudah disahkan. Jadinya pelaturan ini nggak boleh minjem-minjemkan uang yang pakai renten begitu, Pak? Nggak boleh. Ini Pak Bokir kan nggak dari mana-mana, tugas dari mana-mana, cuma kemampuan Pak Bokir sendiri. Sekarang begini deh Pak, saya minta maaf dalam kesalahan saya. Ya, tolong ditimbang oleh saya ini Pak. Coba siapa yang bisa nimbang Pak Bokir? Emang dia ikan asin Pak ditimbang? Kenapa kami minta ditimbang? Bukan ditimbang begitu Pak, bukan dikiloin, bukan. Maksud saya minta dipikirin rame-rame. Pak, saya mikirin diri saya juga bingung. Pak Bokir ini ngomong sadar atau tidak sih? Hah? Pertama minta ditimbang, sekarang minta dipikirin. Saya udah harus mikirin teman, mikirin Pak Bokir. Pak Bokir banyak duit. Ini mana surat izinnya sebenarnya? Hah? Hajar nih, hajar nih. Bisa nggak Pak diatur Pak? Diatur ya kali. Diatur, atur nih. Ngaturnya bagaimana sih masa orang nggak suka ngatur Pak? Kalau orang sedekah itu bisa diatur, soalnya sepiring, sepiring, sepiring bisa diatur. Orang minjem duit. Jadi uang saya yang udah keluar bagaimana? Sekarang begini, saya tinggal tanya Pak Bokir. Andai kata Pak Bokir ini bisa meluruskan ini atau melunaskan ini, apakah Pak Bokir saya ajak ke polisi sekarang? Kalau saya nuntut, saya juga kena ya? Ya udah jelas. Bawa aja ke polisi, bawa, bawa, Tahu. bawa ke pengadilan. Biar rintintin, rintintin. Yang disebut rentenir ini. Rentenir. Dia nggak lintah darat. Dia mah bukan lintah lagi nih Pak, cumi. Ya, sekarang ini Pak, ya saya nggak nuntut deh. Nggak nuntut? Saya bebasin deh, saya hitung sedekah deh Pak. Ya? Wah, bisa, bisa. Masa hidup-hidup disedekahin? Orang hidup disedekahin, senang kagak? Maksud Maksud saya bukan dibebaskan semua. Yang itu khusus duit Pak Bokir berapa? Nggak usah ada nanti kalau dia mau sanggup ganti nanti dia ganti. Iya. Mendingan dibebasin ya. Coba, mendingan dibebasin aja, Pak. Bebasin aja, Pak. Bebasin, Pak. Ya kalau saya masih minta ke uang saya yang ada sama dia, nanti kalau dia nggak senang dia nuntut saya kena juga, Pak. Bisa begitu. Bisa, hukum bisa. Bisa. Bebasin aja. Jadi maksudnya Pak Bokir mau bebaskan semua. Saya rela dah. Ah. Tapi ini barang-barang yang udah diambil gimana? Iya, itu girik. Iya punya Pak Amir. Pulangin girik orang. Nanti tinggal ngambil di rumah dah. Di rumah Pak Bokir. Iya. Ntar nggak digalakin. Pak RT, bikin surat, suruh tanda tangan dia. Perjanjian. Perjanjian. Di atas segel. Ada surat tinggal ngisi aja, Pak. Ada, ya silakan. Enak aja satu hari Kita sebulan. jadi bebas, kita jadi 400. Sebulan 400 kalau setahun udah berapa? Setahun. Amat gimana sekarang mah ya? Lah boleh jadi. Soalnya sakit Pak Bokir orang diginiin, bukannya cuma ini aja. Ini mah bukan meres Yang tanda tangan Pak Bokir sama Pak RT. Woi, woi. Yang tanda tangan Pak Bokir. Nah, ini udah Pak, tinggal dia. Remi. Jadi dia dulu baru Pak RT salah Dia prosedurnya. disaksiin ini. Lah. Bagaimana Pak RT? Nggak ada itu Pak, pulpen ini kegedean. Nggak apa-apa, nggak apa-apa. Nggak apa-apa. Ada Pak Lurah punya. Pakai yang ini nih, pakai yang Jadi ini. jelas Pak itu jadi. Adil amat sih. Kegedean. Nih. Namanya siapa Pak? Lah. Nama Bapak. Ini tanda tangan Pak Bokir. Nama saya kenal, nama dia. Lah masa? Bokir situ. Dia minjemin duit bisa. Tulis nama Pak Bokir sendiri biar pun udah kenal. Kantor dia kali ini ya? Ya. Nah, gitu.